Ekdom pedap pen tame bhiti kehut lok, kehut lok, kehut lok, kehut lok, kehut lok lo. Neli chon ta lok lap lo jo, neli ta hem kechikim jo, jo, jo. Anke inglong hem bo. Bhiti bonai nangkok lo jo. Jo, jakat ave ekdom arleng. Jo, jo, pedap pen netum, neli sopi lapen neli hem asor pen tame bhiti kehut kevung lok, kevung lok jo, jo. Ana bhiti ke ka jo. Jo bang na no jo, jo de jo. Neli la komi rang po jo. Nelitum ke inglong asor ke hem bhiti anta ave, la hem bhiti anta jo methang re chebonai jo. Ku pen kehut lok jo, ana thep lai jo, jo, pa ana jo, jo, jo. Kehut lok, kehut lok lo jo, jo. Ke-or lok lo, jo. Pu an jo, jo. Takon jo. Ke jo. Pusi kang kevung vung lo, to. Chobai lang tha jo, jo. Bidi kave ong lo, jo. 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 Kevung. Paklo ma paklo longle pin jo. Jo, lapusi kepon lo jo. Ya, hapulo ketho aming ke. Okay. Oh, lapusi kethok lo. Pai detlo. Kesan lok ta un-edetlo, kevung lok ta detlo, ku pen un-edetlo, lasi non abang ke la thengpi aplak si bonai si kevung-i lo. Pon lo, lapusi kepon lo jo. Ya. La ke-ot abang, pusi kevung lo, aduk dosop lo. Tok. Oh. Aduk dosop lo. Kepleng thong, klo kangklap lo. Aduk dosop lo, aduk dok. Abang ke bhiti avedetlo, ke bhiti. Bonai si non. Lapen si kang kevung. Lapen jo, kesan ta. Kam tu kesan ta jo, jo, pop, pop, jo. Gelap, eh. Kesan ma kesan ma. Lang mo me. Un ta un okay jo. Kepat chulo. Jo, kedam ke jo, keprap ke gari la ting, jo. Kevang thu lipo jo. Okay, kevang thu lipo jo. Okay, bahani, bahani. Okay, jo. Nah, nang de non tip kepachu la. Laso abang jo, laso abang. To. To, okay. Okay. To. Oh, kepon thu dong ke. Jo. Lok si kevung lo. Thok dam lok aphan lo. Ha, kethok lok lo. Jo, pu an ta lapu lok si bonai lo, jo, pu an ta jakat bo lapu an lok si bonai lo, jo. Pu an ta lapu lok si bonai lo, lapu an kehut ta lapu lok si bonai lo.